parte akadémiku husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e konkorda ho deklarasaun Primeiru-Ministru hakarak taka empreza públika no institutu públika, tanba konsidera la kontribui reseita ba Estadu. Segunda-feira ne'e, akadémiku UNTL Víctor Soares observa, instituisaun empreza públika no institutu públika durante ne'e la hatama reseita barak ba Estadu, maibé osan sai mak barak liu, ida-ne'e problema boot ba Estadu. No daudaun ne'e, governu prepara hela lei hodi taka empreza no institutu públiku ne'ebé estabelese husi governu anteriór, ho intensaun tenke hatama reseita boot ba Estadu. Maibé realidade la iha, tanba ne'e nia parte husu ba governu tenke sériu ho ninia deklarasaun hodi taka empreza públika no institutu públika, tanba la iha benefísiu ba Estadu. Governu presiza haree dezempeñu instituisaun empreza públika ho institutu públika sira-nia servisu, presiza hadi'a dezempeñu husi instituisaun sira-ne'e, tanba servisu husi empreza públika ho institutu públika sira tenke hadi'a sira-nia servisu para kontribui reseita ba Estadu. Kolega sira kalan akompaña televizaun, atuál Primeiru-Ministru ba señór Prezidente, hanesan aprezenta asuntu para governu prepara lei para atu oinsá taka empreza públika, no mós institutu públiku ne'ebé durante governu anteriór estabelese. Ke iha termu Indonézia ema bolu parang usaha milik negara. Parang usaha milik negara. Enkuantu ita transforma, Estadu transforma instituisaun públika ne'ebé maka anteriormente governu mak kaer, depois fó ba, transmite sai hanesan empreza públika. Ou Indonézia ema bolu barang usaha milik negara ne'e sentidu katak empreza públika ne'e hatama reseitas tenke boot ba Estadu. Maibé realidade katak la'ós hatama reseitas barak, maibé osan husi Estadu fali. Ne'e problema kala. Se ita estabelese empreza públika ida ou barang usaha milik negara ida para atu hatama buka lukru, maka depois nia depende fali orsamentu Estadu ne'e, ne'e la lójika ne'e. Ne'e pensamentu akadémiku la lójika. Tanba ne'e maka akademikamente ita apoia desizaun Primeiru-Ministru taka temporariamente, fó fila fali ba Estadu mak jere. Depois, hodi prepara fali kondisaun di'ak para iha futuru, tinan 5 mai, foin ita bele transforma fali ba empreza públika lae. Tanba objetivu empreza públika ne'e para atu hatama reseitas ba Estadu. Ezemplu ida, EDTL, EPB Timor. Reseitas hira maka sira hatama. Depois, ita husi reseitas hira sira hatama Estadu, i kompara orsamentu hira mak sira hatama Estadu. Se orsamentu Estadu mak barak liu iha taka, se sira hatama reseitas barak liu ba Estadu, ia kontinua la'o. Ia ne'e. Obrigadu. Ne'e pergunta sala, ne'e ita-boot husu fali DG, por ezemplu, lalika ba EP listrik, nia hatama reseitas hira ba Estadu, kompara orsamentu ne'ebé maka aloka husi governu ba iha EP. Ba fali B Timor. B Timor, reseitas hira mak B Timor ne'e tama, hatama ba Estadu, kompara ho orsamentu jerál Estadu husi governu ba iha B Timor. Se orsamentu mak Estadu nian boot liu, taka. Se sira mak hatama reseitas boot liu ba Estadu, kompara orsamentu Estadu, sira kontinua la'o. Karik deklarasaun presiza, Primeiru-Ministru nia tenke sériu duni ba ida. Sériu, sériu. Se empreza públika ne'e depende fali orsamentu Estadu, ne'e la lójika. Ne'e la lójika. I sira bele halo argumentu, nanti kolega sira bele husu, sira ne'ebé asume kargu hanesan prezidente EP, por ezemplu, prezidente EP, saláriu liu prezidente RDTL ne'e. Saláriu boot liu prezidente RDTL, maibé la hatama reseitas ba Estadu, ne'e problema ba nasaun. I Timor ne'e órgaun Estadu paling boot liu prezidente. Prezidente mak saláriu boot liu. Órgaun hotu-hotu, mas EP ne'e loos ne'e. Tanba se ha'u hanesan prezidente EP, halo konta kompañia listrik, ne'e ha'u-nia saláriu boot liu, por ezemplu, 8.000, 10.000, kada tinan ha'u tenke hatama reseitas ba Estadu ne'e boot liu orsamentu ne'ebé mak Estadu. Por ezemplu, orsamentu Estadu ne'e 30%, 50%, ha'u hatama reseitas ba Estadu 50%, 50% ne'e lójika balansu. Se ha'u hatama reseitas ba Estadu 70%, lójika liután. Ha'u saláriu boot, depois. Agora, orsamentu husi Estadu, nia manán saláriu boot liu ne'e, ita gasta saláriu. Durante Ya, klaru, ida dezempeñu servisu ne'e, nanti husu fali Primeiru-Ministru, Ministru ne'ebé mak halo konta. Dezempeñu servisu ne'e, nia dezempeñu servisu di'ak, klaru, nia hatama reseitas ba Estadu. Entaun, jestaun di'ak, jestaun di'ak, atendimentu di'ak ba públiku. Depois públiku bele fó, por ezemplu, bee de'it. Se bee ne'e ita bele selu ba Estadu, maibé komunidade sira mós tenke asesu bee ho fasil, lais besik liu ka. Se komunidade de'it susar ba bee, Dili de'it susar ba bee, oinsá bele selu pajak ba Estadu? Ne'e problema. Signifika sira-nia bee. Dezempeñu servisu. Ya, dezempeñu ita presiza di'ak. Tanba ne'e maka objetivu husi governu taka EPIP ne'e para governu foti fali instituisaun sira-ne'e, para orsamentu husi governu ne'e loos. Depois, timoroan ne'ebé maka iha futuru atu foti fali instituisaun ne'e ba nia atu jere, nia prepara nia kondisaun ekonomia, prepara kondisaun rekursus umanus para agora tinan lima mai maka entrega fali ba empreza públika, sira bele jere buat ne'e di'ak. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.